اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира Ашадж Ӏабдул Къайсе: «إن فيك لخصلتين يحبهما الله». Ши хӀума ду хьоьгахь Аллахьан дезаш аьлла. Аллахьан дукха дезаш долу ши хӀума ду хьоьгахь. الحلم والأناة. Хьекъале хилар хӀумангахь, оьгӀазе воцуш, оьгӀазло хьалхаяьккхина беш воцуш сацам, мелхо хьайн хьекъалца беш, айхьа беш болу муьлххачу хӀумангахь сацам, والأناة, сихалла ца хилар. Деш долчу хӀуманна тӀехь, беш болчу сацамгахь, кхин муьлхха балхехь а сихалла хьоьгахь ца хилар аьлла. И пайхамар аьллера цуьнга, и тайпа пайхамарна тӀе, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ийман дуьллуш, цу тайпанара нах тӀебаьхкинчу хенахь, кхуьнца болу накъостий берриге сихбелла хьаьвда пайхамар шайна бӀаьрга хьагушшехь, цунна тӀехьаьвда, цуьнан марбетта луш, куьйга тӀе барт йоккхуш, пайхамар дукха везаш, цуьнца ларам беш, тӀехьаьвдира уьш. Ткъа хӀара цхьаъ вара царна юкъахь тӀаьхьа сецнарг. Кхо некъ бина генара схьавеана волу, шен хьацар, чан, мода, оцу хьолехь пайхамарна тӀе а ца воьдуш, мелхо шена тӀера хӀума а хийцина, шен хьацар, чан хӀума дӀа а яьккхина, хи кхаьрзина, тӀаккха тӀевеара иза пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Пайхамарца ларам кхин а алсам болуш. Сийлахь пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀевоьдуш, уггар хаза кепехь кечвелла, цӀена волуш, хаза хьожа йогӀуш хила веза-кх ша, бен доцуш муха воьду ша цунна тӀе, аьлла, тӀаьхьа а сецна, кху кепара кеч а велла, тӀаккха тӀевеара иза, тӀаккха аьлла дара пайхамара цуьнга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀара хьалха тӀебаханарш а, хӀара тӀаьхьа виснарг а кху юкъа а ца йоьллера, мел дукха йоьлча а, 5-10 минот бен кхин хан. Кхин тӀаьхьа висина хӀума а дацара цигахь. Амма собаре я хӀумангахь, деш долу муьлхха а хӀумангахь а сиха и ца валара, иза уггар лакхарчу тӀегӀан тӀехь хилира. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, уггара дикачу агӀора дуьстира цуьнан сиха ца валар. Уггар хьалха даьккхира пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан сиха ца валар. Цуьнан ша деш долу хӀумангахь а ойла йина, собаре хилла, сиха ца луш цо дара. Иштта муьлххачу хӀумангахь а дара иза. Муьлхха а дахарехь тӀенислуш долчу хӀумангахь а сиха ца валар. И сиха велча тӀаккха хуьлуш ду даиманна стеган я зудчунна, муьлхха а адамийн дохко вийлар. И сиха хӀумангахь ца валар цу тӀе хьоьхуш, я и сиха валар дика ца хилар вайна билгалдоккхуш, декъа цхьана кху хьадисехь аьлла чекхдаьлла а дацара. Бусулба динехь а хьо хьаьжча, дуккха а карор яра хьуна меттигаш бусулба динехь а, и сиха валар дика ца лоруш, и сиха валар дика ца хилар пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна билгалдоккхуш. Мелхо Къуръан чохь Аллахьа а цхьана вайна билгалдоккхуш, и сихалла дика ца хилар. Дуккха меттигашкахь, я и дерриге чулоцуш, цхьана хьадисехь аьлча, хӀумангахь сиха ца валар, я хӀара санна долу цхьа хьадис кхачаме дарий аьлча, кхачаме-м дара иза. Делахь цуьнан коьрта хилар билгал долу вайна, и хӀора хӀума я дуккха хӀума ша-ша доккхуш, цу хьокъехь сиха ца валар вай тӀаьхьахьоьхуш бусулба дино вайна карийча, я хьадисехь вайна карийча. Масала, церах муьлхха Ӏибадат, я дуккха Ӏибадаташ ахь схьалаьцча, ламаз биста кхаччалц, цхьаьна дӀахӀоьттина вай жамаӀат ламаз дечу хенахь, ахьа сихавелла имамал а хьалха ламаз ахь дӀадаьхкахь, хьан ламаз жамаӀатехь хуьлуш а дац. Хуьлуш ерг мел башхалла ю, хьан сихалланний, ахь собар дарний юкъахь хуьлуш ерг мел башхалла ю аьлча, минот хан а хир яц, цхьа секундаш бен. Имам ламаз дӀадаьхка, дӀа ма хӀоьттина, дӀа ма вирзинехьа, и могӀарш нисдинчул тӀаьхьа, и къамат динчул тӀаьхьа, и ламаз дӀадаьхкаре цхьаверг цу имамал а хьалха оьккхуш меттиг нисбелча, и ламаз хуьлуш а дац. ЖамаӀатехь цуьнан ламаз хуьлуш а дац. Имаман тӀаьхьа цуьнан нисделла а дац, цул а хьалха цо и дӀадихкинехь. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта цхьана дийнахь маьждиг чохь волуш, цхьа стаг чу веана, ламаз дан хӀоьттира. И ламаз дечу хенахьа, зӀок еча санна, сиха дира цо и ламаз. Цул тӀаьхьа пайхамар тӀе а веана, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо салам делча, пайхамар цуьнгара салам схьа а эцна элира: «ДӀаволало, хьайн ламаз юха де, ахь ламаз ца дина», аьлла. «Ахь ламаз ца дина, хьайн ламаз юха де», аьлла. Цо динарг ламаз ца лерира, цо и сиха дича. ДӀа а вахана, юха а ламаз дина, юха а тӀевеача, юха а иза, кхозлагӀа тӀевеача, иза аьлча, цу стага элира: «Бакъонца хьо ваийтинчу АллахӀаца дуй ма буу ша, кхечу кепара шена хаам ца хаьа, Ӏамадехьа шена», аьлла. ТӀаккха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьехира цунна и ламаз паргӀат дан дезаш хилар, и ламаз зӀок еча санна сиха дан дезаш ца хилар, рукуӀехь, сужудехь тем бан безаш хилар, цу рукуӀе, сужудера хьалавеача тем бан безаш хилар. Ахь тем ца беш рукуӀ, сужуд дича, я цу рукуӀехь, сужудера хьалавеача ахь тем ца бича, и хьан ламаз хуьлуш а ца хилар. Ойла ехьа, и тем бан хьуна оьшуш ерг, цкъа цу рукуӀехь я сужудехь олуш дерг ахь аллал бен, кхин хан а яц хьуна. Амма и цкъа ца олуш, и цкъа аллал, мел маса секунд ер ю хьан и цкъа олуш, и цкъа аллал ахь собар ца деш хьо сихавелча, тӀаккха хуьлуш дерг хьан ламаз хуьлуш а дац. Ткъа кху тайпа дерг аьлча, муьлххачо а эр ду, ша-м ламазехь цкъа аьлла ца Ӏа, и кхузза олу ша аьлла. Хьо тӀехьаьжча ламаз дечу хенахь цхьаволчун ламаз хуьлу, и пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, дӀавахийтина волу асхьабичул а чехка долуш, хьан ламаз хилла а дац аьлла, пайхамар юхадайтина долу ламазал а чехка долуш хуьлу цхьаволчунна ламаз. Амма ахь аьлча и сихалла мегаш ца хилар, и сихалла лаххара барам цкъа аьлла, цу рукуӀехь, сужудехь олуш дерг ала дезаш хилар ахь билгалдича, ша уьш кхузза олу, олу. А муха олуш ду, муха хуьлуш ду цу кепара дерг? И цо сужудехь олуш дац, я рукуӀехь олуш а дац. Цо оцу сужуде воьдучу новкъахь олу иза, я цу сужудера, рукуӀера хьалавогӀучу новкъахь олу иза. А ала дезаш дерг, нийса дерг, лаххара барам цхьаъ хила дезаш дерг, и хьо сужуде ахь корта охьабиллинчул тӀаьхьа хӀинца. Корта охьабилли-кх ахь, лаьтта дӀакхечи-кх хьан корта, лаьтта корта дӀаоттабеллачул тӀаьхьа хӀинца ала дезаш ду ахь иза, хӀинца хьо аьлла ваьлла хила везаш ву хьо юхавогӀучу хенахь. И ду цуьнан лаххара болу барам. А хӀора хийланний ша и ола моьтту, ша и кхузза ола моьтту цо олуш дерг, Аллаху акбар аьлла охьавоьдучу хенахь, хӀара охьа а кхачале, Субхьана раббиял Ӏазим, Субхьана раббиял аӀла бохуш охьавоьдуш хуьлу. И цхьаъ оцу новкъахь олий, юха цигара лаьтта корта Ӏоьттине а Ӏоттазе, юха хьан юхавогӀуш хенахь, юха новкъахьа, и диснарг новкъахь олуш, ша хьалакхачале, Аллаху акбар олий, иштта хьалтехь, оцунах ламаз хуьлуш а дац. Оцунах ламаз хуьлуш а дац. Ай ламаз хьан кхочуш хила оьшуш дерг, я хьан ламаз эшна деш дерг хӀун ду кхузахь? Сихалла ю-кх. И кхочуш хила хьуна оьшуш дерг цхьа кӀеззиг собар дар-кх. Цхьа кӀеззиг ахь собар дичахьана, и цхьа кӀеззиг барам цкъа цу рукуӀехь, сужудехь олуш дерг аллал барам, хьо цу сужудехь я рукуӀехь ахь собар дичахьана, хьан ламаз кхочуш хуьлуш. Вуьшта аьлча, хьо сихалло кхачош дерг дара-кх вайна цу хьадисо гойтуш дерг. Иштта цу рукуӀера сужуде хьо ваханчул тӀаьхьа, цу рукуӀера сужудера хьалавар хьокъехь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьйцуш, иштта и сихаллех дерг билгалдеш, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жамаӀат цхьаьна ламаз дечу хенахь, цу имамал а хьалха хьалтаьӀаш верг, цу имамал а хьалха цу рукуӀера я сужудера хьалавогӀучун хьокъехь бахара, АллахӀах ца кхоьру и имамал а хьалха хьалтаьӀаш верг. АллахӀах ца кхоьру иза, АллахӀ шен корта бар, вирийн коьртах тера шен корта бар. Вирийн суьрте шен корта, шен сурт хийцарх ца кхоьру теша и имамал а хьалха цу рукуӀера, сужудера хьалтаьӀаш верг. Ойла ехьа, рукуӀера имам ламаз жамаӀатехь дечу хенахь, и имамо салам делча бен, хьо мел сиха велча, хьо мел сиха охьавахча, мел сиха хьо хьалавеача, я мел хьо цу имамал хьалха ваьлча, имамо салам даллалц цунна тӀаьхьа ваха веш вац хьо. Цо салам делча бен, хьан ламаз дӀадоьрзуш а дуй, тӀаккха стен ю сихалла? Стен ю сихалла? Вуьшта аьлча, вайна билгал долуш дерг кхунах, вайна коьрта эца дезаш долу, вай кхунах эца безаш болу пайда, иза сихалло, хьо сихаваларо, цхьа кӀеззиг долчу цхьа секундашна бен, секундашна аьлла, деха секундаш яц уьш, цхьа секунд, ши секунд мел дукха, оцу хенахь оцу кӀеззиг йолчу, оцу йоцу йолчу хено хьан ламаз дохадара, хьан ламаз кхочуш ца хилийтара, хьан ламаз ларвеш а ца хилийтара, хьуна мелхо Деле кхерам хилара, хьан сурт вирийн суьрте хийца, хьан корта вирийн коьртах хийца кхерам а хьуна хилар, иштта и дерриге стенах сихаллах ду. Сихаллах ду. И сихалла муьлххачу хӀуманехь яра цундела вон. И сихалла муьлххачу хӀуманехь яра ислам дино вон лерина. И сихалла ахьа ризкъангахь, ахьа деш долчу гӀуллакхехь, хьайн доьзалца, хьайн беш болчу балхехь, муьлххачу хӀумангахь сихалла дика яцара. Сихалла цу хьокъехь дуккха а дара Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, я ислам дино вайна билгал динарг. Муьлххачу хӀумангахь йолуш йолчу сихалло хьо кхачош хилара декъазалле, муьлххачу хӀумангахь йолуш йолчу сихалло хьуна дӀадоккхуш хилар хьан хӀумангахь долу беркат, я лаххара барам а цу хӀумангахь хьан дохко вийла везаш хьан хилар. Хьо сихвелча, цу хӀумангахь хьан дохко вийла везаш хьан хилар. Ахь беш болчу балхехь а цхьана сихалла дика ца хилар. Ахь беш болчу балхехь а, хьайн рицкъ даккхарехь а цхьана, я и рицкъ доккху меттиг ахь лахарахь а цхьана, ахь деш долчу, лелош йолчу юкъаметтигехь, хьайн доьзалца а цхьана, хьайн лулахошца а цхьана, муьлххачу хӀумангахь сиха ца валар. Цу сихваларо хьо кхачош дерг тӀаьххьара хьо кхачош дерг цу сихалло лаххара барам хьо дохко вийларе, я хьо юьхьӀаьржа хӀоттаре кхачо-кх цу сихалло. Рицкъ даккхарехь а цхьана, Ӏели, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьаб волу, виъ волу халиф волу Ӏела, ша цхьана цкъа маьждиг чу воьдучу хенахь шен эмкал цхьана стаге дӀалаца а хьаьжна, ша маьждиг чуьра араваллалц аьлла, цхьана стаг кайра цуьнан дуьрстаделла чуваханера иза. Цу намазехь ша маьждиг чуьра ша аравалале Ӏели ойла кхоллаелира, ойла кхоллаелира Ӏели, ша араваьлча, 2 дирхӀам лур ду ша цунна аьлла, шен киснара билгалдаьккхира цо, 2 дирхӀам юьстахдаьккхира цо. Шена цо гӀо дарна, ша араваллалц шен эмкал лаьцна Ӏарна, шена собаре и хиларна, шен гӀуллакхе и хьажарна аьлла, шена цо дина долчу диканна дуьхьал дика дан аьлла, Ӏелас 2 дирхӀам юьстахдаьккхира цунна дала дагахь. Ткъа араваьлча вацара и стаг. Аса дуьгу, аса эмкал тӀера хӀума лачкъийна, цу тӀера дуьрста лачкъийна ваханера иза. Ткъа и дуьрста 2 дирхӀам меха дара. Ӏелас кхуьнан дала кечдина долчу, маьждиг чуьра аравалале шен киснахь кхуьнан дала кечдина долчу 2 дирхӀам меха дара цо лачкъийна долу и дуьрста цу эмкал тӀера. Ткъа Ӏелас элира тӀаккха. Ӏелас элира цуьнга: сихалло хьарамче кхачий, и хьарам долчу ризкъан кхачий иза, амма и сиха ца веллехьара, хьанналчу агӀора схьаоьцур дара-кх цо иза аьлла. И сиха ца веллехьара, и сиха а велла, и лачкъа цо ца динехьара, цунна дала кечдина долуш дара и Ӏелас, и ара а валале, ша маьждиг чуьра ара а валале, цунна араваьлча, цунна дала кечдина дара иза. Вуьшта аьлча, АллахӀа цунна яздина долуш долу ризкъ дара иза. И АллахӀа хьуна яздина долуш долу ризкъ, иза хьуна схьа ца кхочуш дуьсуш дац, и хьуна схьа ца кхочуш дуьсуш дац, ахь хьарам болх ца бинера аьлла, я хьо рузба дуьстича болх ахь ца бинера аьлла, я ахьа нехан лачкъийна, яьккхина хӀуманаш ахь ца лелийнера аьлла, АллахӀа хьуна яздина долуш долу ризкъ хьуна дӀа ца кхочуьйтуш дуьсуш дац. Мелхо АллахӀа хьуна яздинарг и хьуна дӀакхочуш ду, АллахӀа хьуна и яздина далахь. И АллахӀа хьуна яздина доцург и хьуна кхочуш дац, хьо мел чӀогӀа сихвелча а, мел чӀогӀа хьарам некъ ахь лехча а, мел чӀогӀа нехан лачкъийна, яьккхина, Ӏоьттина, тоьхна а, муьлхха агӀо хьо лело гӀертича а, АллахӀа хьайна яздиннарг бен хьоьга кхочуш дац хьуна. АллахӀа хьуна яздина долуш долу ризкъ ду хьуна и хьоьга кхочуш дерг, и ахь хьарам агӀор доккхуш дерг, муьлхха кепара хьарам и далахь а ахь даьккхинарг, мел дукха миллионаш и далахь а, и хьуна хьанал агӀор хьуна тӀекхочур долуш долу ризкъ ду хьуна. Нагахь хьарам агӀор хӀара тахана хьан кисана кхаьчнехь, хьан кара и кхаьчнехь, хаалахь, билггал шеко йоцуш, АллахӀа хьуна яздина дара хьуна иза, хьанал агӀора ахь цхьа жиммал собар динехьара, и дара Ӏелас аьлларг, цхьа жимма собаре и хиллехьара, ша кху чуьра араваллалц цхьа миноташ бен ца эшара цунна, цхьа миноташкахь собаре и хиллехьара, хьанал агӀор схьаоьцур дара-кх цо аьлла, ша цунна дала кечдина долу оцу 2 дирхӀамах юха вахийтина, стаг вахийтина, шена керланиг эцийтира-кх Ӏелас. Ӏели цхьа а хӀума гал ца делира, гал вукхунна делира, дуьне а, эхарт а гал вукхунна делира. Цундела и сихалла муьлххачу хӀуманехь, и сихалла ахь цхьаъ Ӏамочу хенахь, хьан волуш волчу дешархочуьнца а цхьаьна, хьан мутаӀеллимаца а цхьаьна, хьан доьзалца а цхьаьна, хьан хӀусамненаца а цхьаьна, йиша-вешеца а, деца-ненаца а, накъосташца а, арахь а, чохь а, лулахошца а, массо а меттехь ю и сихалла вон, и сиха хила ца везаш, и хьо сиха хилча, юха тӀаьхьа хьо дохко а вуьйлуш, юха тӀаьхьа хьо дохко вийла а везаш, хьо сиха веллачу хенахь, хьо сиха велча, хьо сиха велла долчу хӀуманна тӀехь хьо дохко вийла а дезаш, хьо юьхьӀаьржа а хӀуттуш, эшнарг хьо а хуьлуш ю и сихалла. Цундела бохура Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀан дукха дезаш долу ши хӀума ду иза. АллахӀан дукха дезаш долу ши хӀума ду иза. И сиха ца валар, мелхо олуш долчу дашангахь цхьаьна, ахь олуш долчу накъосташна юкъахь хьайна далахь иза, хьан эвхьаза накъосташна юкъахь и хилча, хьо сиха ца валар, хьо ойла еш хилар айхьа олуш долчу дашан, хӀара и дош ахь аьлча, хӀокхахь муха хир ду цуьнан сурт, хӀара дош хӀокхахь ала догӀуш ду я дац, хӀара хӀокхахь ала хьекъале ду я дац, аса хӀара аьлча хӀокхахь болчарна сан хьекъал муха гур ду, я сан ойла, я сан кхетам, я со муха стаг гур ву хӀокхарна, хӀара ас дош алар, я хӀара со дийца гӀертарг ас дийцар, ойла яр, сих ца валар, бага деанарг дӀаолуш а сих ца валар, иштта и сихалла тахана къаьсттина вайн юкъахь даьржина, вайн юкъахь даьржина, интернет чухула, я хӀоранний киснахь йолчу оцу телефонаш чухула хӀума даржадар аьлча, Делан динах и долу хӀума хуьлийла иза, я дуьненах долу хӀума и хуьлийла иза, цхьа хӀокхахь хӀара хилла, догахь кхин хилла, масане эладитча, масане эладитча даьржа вайна, сихонца хӀокху дуьнен чухула массо а йиъе маьӀӀе йолу чекхдолуш, эладитча сиха дӀадоьду кху дуьнен чохь. ХӀунда Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийцина долу кху хьадисера, АллахӀана дукха дезаш долу и сих ца валар бохуш долу хӀума бусулба нахехь доцун дела, дукхахчаьргахь и хӀума доцун дела, дукхахчара и хӀума лардеш доцун дела, сихло-кх шега схьакхаьчна долу хӀума, и динах далахь, и дуьненах далахь, и эладитах далахь, и цхьана хаамашах далахь, и сиха кхечуьнга дӀадахьийта. Ца хьожу-кх дукхахверг, и бакъ ду дац а, и бух болуш ду дац а, я хӀара и бакъ далахь, и бух болуш далахь, хӀинца ша и дӀадахьийта деза техьа, я ца деза техьа. Ша хӀара дӀадахьийтичара дӀадахьийтинчун зе хир техьа, я питана хир техьа, я цунна динан агӀор, дуьненан агӀор хӀун пайда хир техьа, я цунна цхьанне агӀор пайда болуш хӀума хир техьа иза, я цунна эрна хан яйъар хир техьа иза, я цунна Ӏесалла хуьлу техьа иза, иза Далла Ӏеса ваккхар хуьлу техьа ша иза, ша ладоьгӀнехь цу эшаре, ша хьаьжнехь цу хьарам долчуьнга, хӀинца кхечуьнга и къа латадайта оьший техьа ша, и кхечуьнга латадайтича къа, цунах а жоп шен дала дезар дуй, цунах а цо латош долу къа шена тӀе яздеш дуй, бохучун ойла ца йо, сихло, сихло шена хазделла долу хӀума, я шега кхаьчна долу хӀума, и сиха кхечуьнга дӀадахьийта. Цундела и сихалла яр вон, и сихалла яр мелхо а гуттар а чӀогӀа вон, тӀаккха нагахь хьан и далахь и сихалла, Делан динах хоттаелла, Делан динах хоттаелла, элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хоттаелла хьан и сихалла ялахь, нагахь цу элчано аьлла доцург олуш, цу элчано бух боцург, цунна тӀекхоьллина долу харц хьадис аьлла, нахана юкъахь даьржина долу хӀума, ахь и даржадахь, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, فليتعمد مقعده من النار, шен жоьжахатехь, فليتبوأ مقعده من النار, жоьжахатехь шен меттиг кечйойла цо, жоьжахатехь меттиг шен кечйойла цо, лааман шена тӀе харцо йийцинчун, Пайхамар бохура, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ткъа хьо и сихвелла, и сихалла хьалха а яьлла, хьо хьажа а, я талла а, я хатта а хьан хан ца хилира, сихалла хьалха ялар бахьана долуш, хьан сиха и дӀадахьийта дезарна, ахь дӀадахьийтира, амма ахь дӀадахьийтинарг дара элчан тӀекхоьллина харц хьадис аьлла, нахана юкъахь даьржина лелаш долу къамел. Элчано аьлла а доцуш и, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀинца хьо хуьлуш, хӀинца хьо хуьлуш, цу элчан тӀе харцо кхоьллинчун декъашхо хьо хуьлуш, цундела и сихалла вон яра, и сихалла муьлххачу балхехь а цхьаьна, муьлххачу хӀуманехь цхьаьна, и сихалло адаман юкъе тӀом бохь, и сихалло адаман юкъе дов дохь, и сихалло адаман юкъе мостагӀалла дохь, и сихалло адаман юкъара вежаралла а дохадо, адаман юкъехь вас а йо цу сихалло, мелхо а тӀем тӀекхаччалц лакха хьала а доьду цу сихаллин тӀаьхьалле, цу сихаллин волла. Пайхамар замангахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо вахийтира шен цхьа асхьаб, цхьана тайпангара церан закат дӀало хан тӀекхаьчча, цигара закат схьада. Цаьрга дийцина дара пайхамара, хан тӀекхаьчча шо чекхдаьлча, шуьгара закат схьаэца стаг ваийтур ву аьлла, ткъа и ваийтаре, и цига вахийтира пайхамар шен цхьа асхьаб, керла дине веана волу асхьаб вахийтира цо. Ткъа важа тайпа араделира, важа тайпа араделира, элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, геланча вогӀу хан юй, и де дуй тӀедеанарг хууш, цуьнан геланча ван везаш вуй хууш, шайн закатана хӀума дӀаяла езаш юй хууш, араделира, вай муха Ӏийр ду аьлла вовшийн дагабевлла, вай муха Ӏийр ду элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, геланча вайн тӀекхаччалц чохь хевшина вай муха Ӏийр ду, цуьнца лараман, элчанца болчу лараманна, цуьнан геланчий вай ларам бан ца беза, и схьавогӀуш вай ара а довла дуьхьал, гӀиллакхий лаккхе яра иза, гӀиллакхий лаккхе яра иза, хьешан дуьхьал хьо ара а ваьлла, хьо дуьхьал вахар, цо неӀ тоххалц неӀарехь ца Ӏара хьо, а чохь ца Ӏара, хьаша вогӀуш вуй хьайна хиъча, хьаша вогӀуш вуй хьуна хиъча, хьо цунна дуьхьал хьо аравалар, араваьлла хьо цунна дуьхьал вахар, и лаккхал, и гӀиллакхе агӀо яра цара кхочушъеш хилларг. Элчан геланча схьакхаччалц, юьрта чу кхаччалц вай муха Ӏийр ду аьлла, вовшах а кхетта, шайн туьра, шайн герзан хӀума а эцна, герзан гӀирсаш эцна, арабевлла, гулбелла цхьаьна дуьхьал баха, дуьхьал баха арабевлла новкъахь латтара уьш. Ткъа схьавогӀуш геннара бӀаьрг кхетча церан керахь туьраш, арадевлла, арадаьлла дина тайпа дуьхьал даьлла, вогӀуш волу ша, шеца бозу накъостий, и дерриге шен хьекъалца царний, шен хьежамца я шена хетарца царний, и шен хетар хьалха а даьлла, и шен сихалла хьалха а яьлла ма дара аьлча, цо шен коьрта чохь сацам бира-кх, Цо сацам бира-кх хӀорш-м бусалба динах юхабевлла, ша вогӀуш вуй, элчан геланча вогӀуш вуй хууш, шайгара даьхни хьаэца вогӀуш вуй хууш, и даьхни схьа ца дала дуьхьал бевлла ма бу хӀорш-м, шайн герзаца тӀамна кеч ма белла хӀорш-м аьлла, сиха юха вахара, и сиха юха а вахана, элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира цо: «Къам-м, и нах, и тайпа динах юхадаьлла, ша вен а герга хилира цара-м. Ша тӀекхаьчнехь вуьйр болуш уьш шайн герзаца арабевллера», аьлла. Элча чӀогӀа цецвелира, муха хуьлу цу тайпа дерг. Цу тайпа дерг муха хуьлу аьлла цецвелла, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Халид ибн Валид кечвира, цуьнца эскар арадаьккхина, вало, хьажа цигахь хӀун ду аьлла. Амма Халиде омра дира элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сиха ма лолахь цкъа аьлла. Хьо цкъа хьажалахь цигахь, хьо дӀакхаьчча, хьо царна тӀелатале хьалха, хьо цу нахана тӀелатале, тӀом болабалале хьалха, хьажалахь цкъа, уьш динах юхабевлла, ца бевлла, цунах дерг цкъа билгалдаккхалахь хьайна аьлла. ТӀевахана Халид ибн Валид, цу юьрта чу а ца воьдуш, цу тайпана тӀе а ца воьдуш, геннахь эскар саца а дина, стаг вахийтина хьажийтира, цигахь хӀун даьлла, динах уьш юхабевлла я хӀун хилла. Схьавеанчу стага элира геланчо Халид ибн Валиде: «Нах къамат деш, ламаз деш, молла кхойкхуш, хаза шен ламаз деш бу, динах юха а ца бевлла уьш, Дела цхьаъ веш бу уьш, элча бакъвеш а бу уьш», аьлла. ТӀаккха Халид ибн Валида тӀевахана: «ХӀун ду хилларг? Аша элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, схьадаийта дезаш долу закат схьа хӀунда ца даийтина? Аша ваийтина волу геланча вен шу хӀунда гӀоьртина?» аьлча, нах цецбевлла: «Муха цу тайпа дерг хилла ма дац? Тхуна элчан геланча гина а ма вац, тхуна тӀекхаьчна а ма вац цхьа а. Тхо мелхо и вогӀу де, и вогӀу ден, и цуьнан сий деш, и вазвеш, и вогӀуш волу де ара а девлла, тхо кечделла, ара а девлла, дуьхьал девлла ма Ӏийнера, и вогӀу ларвеш, и тхуна схьакхаьчна а ма вац», аьлла. ТӀаккха АллахӀа цу хьокъехь Къуръан чохь аят а доссош, иштта цу сихалло, и сиха хӀинца элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен сацамехь веллехьара, вукху асхьабийн сихалла санна, элча сиха веллехьара, бусалба нехан цӀий Ӏанар, бусалба нах вовшах латар, бусалба нах вовшийн бекъа лор, бусалба нахана юкъа мостагӀалла дожар, бусалба адамаш кӀезиг долуш, доллушехь адамаш дайар, иштта яра и сихалла. Цундела сиха ца валар, сиха ца валар, собаре хилар, хӀумангахь ойла еш хилар, цу хьан ойла яро, цу хьан сиха ца валаро йойуш ерг йоккха хан а яц, амма цунах долуш долу беркат иза доккха ду, цунах а болуш болу пайда иза боккха бу, и сиха валаро деш долу зе доккха ма-хиллара, и сиха валаро хьо дохко чӀогӀа вогӀуш ма-хиллара. Цундела и сиха валар хьокъехь, иштта и сиха валар хьокъехь вайна кху тӀаьхьарчу хенахь дукха даьржина долу, дукха вайна юкъахь лелаш долу зуда йитар. Зуда йитар оьгӀаз ваханчохь, сиха веллачохь, сайн ойла дӀаяханчохь, олий, зуда юьту, юха цул тӀаьхьа дохко волий, ведда лела и шена магош йолу агӀо, и шена хьан магор яра техьа бохуш, и магош йолу агӀо лоьхуш ведда лела, шен ерриге юьхь-яхь, шен дерриге стагалла а дойий дукхачу хьолехь, я цхьацца долчу хьолехь лела стага, юха шена и маго гӀерташ. Ва тӀаккха йиц стенна йитинера ахь? Йиц стенна йитинера ахь? Кхунах тайпа дерг Ибн Ӏаббас, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, девешин кӀант Ибн Ӏаббас бохург: «يرتكب أحدكم حماقته», шух цхьаверг шен Ӏовдалалла хьала а латайой, иштта цу дашаца бахара, Ӏовдалалла хьала а латайой шух цхьаволчо, зуда а юьтий, юха шена тӀевогӀий: «يا ابن عباس، يا ابن عباس», олий шега кхайкхар дан ма гӀерта шу, хӀинца и маго агӀо лаха, «وما أصنع لك», ас хӀун дан деза хьуна хӀинца? Ас хӀун дан деза хьуна хӀинца? Ас хӀун дийр ду хьуна хӀинца? Хьо кхуза йитина ваьлла, ас хӀун де? Ас муьлхачу агӀор магийя хьуна хӀинца? Муьлхачу агӀор хьанал е ас хьуна? Ахь айхьа хьайна хьарам йинарг, ахь айхьа хьайна хьарам даьккхинарг, ас муьлхачу агӀор магаде хьуна, я муьлхачу агӀор нисде ас хьан гӀуллакх? Цундела и Ӏовдалалла хьала ца латаяр, и Ӏовдалалла хьала а латайой, и сиха а лой стаг, шен яхь, юьхь дерриге а дойий, юха ведда лела везаш хуьлу, бераш дӀаса ца къастабарний, берах нана ца яккхарний, ва сиха веллерий, ойла дӀаяханерий, ай, со олу ца хууш элирий, со яла гӀерташ вацарий, сан нийят вуьшта дарий, и хьан дерриге Далла гуш ду, Далла и дерриге хьан гуш а ду цкъа далахь, шолгӀа далахь, нахана юкъахь хьайн мах бу ахь хадош берг. Нахана юкъахь хьайн мах бу ахь хадош берг. Юха хӀокху кепара хьо ведда лела гӀерташ хилча, цхьа жима собаре хила, цхьа жима собаре хила, хьоьга и стагега Дала дала а хӀунда делла дара иза, хьо собаре ву аьлла а бен, хьо собаре ву, стаг собаре ву, стаг хьекъале а ву, стаго ойла а йина бен дийр дац цу тайпа дерг аьлла дала ма дара АллахӀа стаге иза, зудчуьнга а ца луш. Ткъа стагана тахана-ма хьалла ницкъ бӀостанехьа хийцаделла, тахана стага хӀуманна ойла ца йо, стага сихло я и йитар, зуда йитар, и йитина аьлла дешнаш алар, и цхьа дозалла а хеташ, и цхьа стогалла а хеташ, и цхьа доккха доьналла а хеташ, ша динарг а цхьа ша турпалхо, мидалла ша йоккхуш хӀума а хеташ, ша бина болу болх оццул и лакхара а хеташ, зуда йитам, йитина аларан ма цхьа а дозалла дац, я и стагалла яц, я иза хьикмат дац, я иза доьзал ларбан хаар дац, мелхо а доьзал чекхвала хаар, доьзал ларбан хаар, и вовшахкхетта болу доьзал дӀаса ца къаста хаар, и ду стагал, и ду доьналла, и ду ислам динна. И дара, цундела сиха ца валар, сиха ца валар муьлхха балхехь, муьлхха ша деш долчу хӀумангахь, муьлхха ша лелош долчу хӀумангахь, муьлхха шен нахаца йолчу юкъаметтигехь, нахацалахь, шен чохь, шен доьзалца, шен деца, йиша-вешаца, накъосташца балха тӀехь, муьлххачу меттехьа, тӀам тӀе вист кхаччалц цхьамма муьлххачу меттехьа сиха ца валар, сиха ца валар, собаре хуьлуш хилар, ша деш дерг ойла еш хилар, и дара АллахӀана дукха дезаш долу хӀума, АллахӀана дукха дезаш долу хӀума, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьаб хьастийна долу хӀума, и дара ша деш долчу муьлхха хӀуманехь сиха ца луш, собаре, ойла йина, ша дечун тӀаьхьале хьаьжна, ша дечунна, ша олучун, ша деш долчун, я ша воьдучу меттиган, аса дерриге хьоле хьажар, ша хӀинца хӀара дича, я вахча, я аьлча, я дийцича, кхунна тӀаьхьале муха хир ю, нахана гергахь муха хир ю, уггар хьалха Далла гергахь муха хир ю, нахана и Далла гергахь мегаш йолу хьанал агӀо ялахь иза, нахана гергахь муха хир ду шен хьекъал, наха муха дустур ду шен хьекъал, наха муха мах хадор бу ша дуьйцуш долчун, я ша олуш долчун, шен вахар вари, наха муха мах хадор бу аьлла, ойла еш хилар, сиха ца валар, и дара АллахӀана дукха дезаш долу, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен асхьаб хьастийна долу хӀума. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Ткъа и сихалла вай хьахийначу юкъахь уггаре лазаме дерг кху тӀаьхьарчу хенахь вай нахана юкъахь къаьсттина, иза доьзал дӀасакъастарехь сиха валар, доьзал бохабарехь сиха валар, вуьшта аьлча, зуда йитарехь сиха валар, юха цул тӀаьхьа дохко а волий, цхьанна тӀе воьдуш, вукхунна тӀе воьдуш, шена юха вовшахкхета мегар ду олуш верг нисваллалц, цхьаьнга хоттуш, вукхунга хоттуш лелар. Уггар хьалха цу сихалле аьлча, я цу сихалле волла йийцича, я цу сихалле лазам вай бийцича, уггар хьалха вайна юкъахь дийца я хьалха даккха а дезаш дерг, и цу доьзале хьокъехь дерг долуш, тахана вайна юкъахьа дукха баьржина лазам и ма-хиллара. Ткъа цу хӀуманна дарба, хӀара хӀокху кепара сиха зуда йитар и лазар даьржинехь, доьзал бохар лазар нахана юкъахь даьржинехь, цхьа дарба каро ца деза цу гӀуллакхана. Я цхьа дарба хила ца деза цу хӀуманна. Муьлха чӀагӀо тодан деза хӀара гӀуллакх. Муьлха чӀагӀо нисдан деза хӀара гӀуллакх. Цхьа дарба доцуш, цуьнан цхьа некъ боцуш, цуьнан тоха цхьа неӀ йоцуш дан ма дац, цхьа а хӀума а дац. Цхьа а хӀума а дац. Я ислам дино дита ма ца дитина, цхьа а хӀума а тесна, я жоп доцуш. Я цхьа а лазар, хуьлийла и син лазар, дегӀан лазар, нахана юкъарчу хьолан лазар башхалла яц. Аса дерригенна дарба ислам дино охьа ма диллина. Амма хьалхара кхоллуш долу хаттар, и дарба вай лохий, лахам лоху. Лахам лоху, массара а лоху, муьлххачу хӀуманна дарба лоху. Делахь а, шолгӀа цунна тӀаьхье, кху хьалхарчу хаттарал а коьрта долу хаттар, и дарба мичахь лоху вай? Ислам динехь лоху вай и дарба? Я хетаршний, моттаршний, иштта элларий, бахаршний тӀетовжий? Цу хӀуманна царний лоху вай и дарба? И ду коьрта хаттар. Цу хӀуманна царний ца лоху вай дарба, цхьа кӀеззиг верг воцчо. Цхьа Дала къинхетам бинарг воцчо ца лоху цу хӀуманна царний дарба. Делан динехь ца лоху цунна дарба. Шена хетарш, шена моттарш, шен говзалш, шен хьекъалш, шен воккхал, я жимал, я иштта кхидӀа а дех дуккха нахе ахь ладегӀахь. Ва ислам дин хӀун дан дайу даьккха? Ислам дин хӀун дан даийтина ду АллахӀа хьуна? Ислам дин бац некъ хьуна кху дуьненна а, эхарта а хьо ирсе веш болу. Цу ирсана хьо тӀевуьгуш болу некъ бац ислам дин, дуьненахь а цу ирсана тӀе хьо кхачош, цул тӀаьхьа эхартахь а хьо ирсана тӀе кхачош. ХӀунда ду и ислам дин? Деккъа кӀирнах цкъа рузба дай, я дийнахь пхи ламаз дай, я шар чохь цхьа мархи бутт кхаби, иза вай кхетам бу. И нохчашна моьттуш долу ислам дин ду. Ткъа бакъдолуш долу Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, деана долу ислам дин, иза хьан дуьненан дерриге белхаш, эхарт белхаш а цхьаьна цу ислам дин юкъахь хьуна билгалдогӀуш. Хьан дуьненахь, хьо эхартахь а, хьо ирсе вийр волуш некъ хьуна буьллуш, и ду ислам дин. Ислам дин ду нахаца йолуш йолу хьан юкъаметтиг, лулахош чуьра, доьзал тӀера дуьйна дӀаволавелла, деца-ненаца, йиша-вешаца, мостагӀчуьнца а цхьаьна, тӀам тӀехь цхьаьна, йийсархочуьнца а цхьаьна, хьан йолуш йолу довхочуьнца а цхьаьна, хьан йолуш йолу юкъаметтигаш, балха тӀехь а цхьаьна, лайца а, элеца а хьо муха хила веза а цхьаьна, ислам дино и дерриге а ду хьуна билгалдина. И ду ислам дин. Ислам дин дац деккъа ахь дийнахь пхи ламаз деш, я кӀирнахь цкъа хьо рузбане веаш, цу тӀехь чекхдолуш дац, иза нохчашна моьттуш долу ислам дин ду дукхахьолахь. А бакъдолуш долу ислам дин, и хьан дерриге дуьненан дахар, и ислам динехь хила дезаш ду. И дерриг хьан дуьненан дахарехь тӀе мел оттаделла долуш долу хӀума, ахь цу ислам динаца дус дезаш ду. И хуьлийла болх, йохк-эцар, ялъяла ягӀийтар, доьзал кхиавар, лулахочуьнца дика хилар, белхалочуьнца, лайца, элаца, паччахьаца, хьайн куьйга кӀелахь волчуьнца, массо а хьолехь, хьайн йохкарехь, эцарехь, цу базар вахарехь, цу базар юкъара араваларехь цхьаьна, ламаз эцарехь, ас дерриге хьолашкахь, ас дерриге хьолашкахь, и дерриге белхаш ахь дахкар цу ислам дине, ислам дино хӀун боху те соьга? Ислам дино хӀара гӀуллакх муха леладе боху те соьга аьлла, цу ислам дине вай хьовсуш хилар, и вайгахь доцуш дерг ду. И вайгахь доцуш дерг ду, цу ислам дине вай ца диллар. Цу ислам динах хоттуш долчеран ахь дӀаладогӀахь, ахь дӀаладогӀахь дукхах болчеран, 99% ала мегар долуш нехан хуьлуш долу хаттарш даиманна муьлхачу хӀуманна хьокъехь хуьлу. Шен ламазехь охьатаьӀнера, хьалатаьӀнера, хӀокхахь и алар догахь, пӀелг биллинера, хӀокхахь ламаз эцнера. Ламаз, мархи, хьаж, закат, марха. А кхидӀа дац ислам дин. Хьайн балхах лаьцна маца хаьттина ахь тӀаьххьара, хьайн йохк-эцарх лаьцна маца хаьттина ахь тӀаьххьара, айхьа къастош долу ахча къастарах маца хаьттина ахь тӀаьххьара, хьайн ахча дӀасатосуш хенахь маца хаьттина ахь тӀаьххьара, цу ахчах дерг хӀара иштта дӀасатаса мегий, хӀара иштта эца мегий хӀара машен, хӀара иштта хӀусам, хӀара иштта болх, хӀара иштта балха тӀехь барт бар мегий хӀара, маца хаьттина ахь тӀаьххьара. Хийла дукха, хийла дукха нисло, оха иштта цхьа барт бинера, хӀинца и барт хӀара цхьаъ нис ца делла, кхин хилла, олий, бусалба динехь къастадайта. Бусалба динехь ахь хӀун къастадо, ахь бина болу барт бусалба динехь бац. Ахь Делан дин дицдина бина хьайн барт бечу хенахь, мичахь вара хьо и барт бечу хенахь, ислам дин тӀе а веана, я ислам дин девзачун тӀе а веана, я Ӏама дина, ислам динехь бай вай цкъа хӀара барт аьлла, цул тӀаьхьа юкъа вас йоьлчу хенахь, дов даьллачу хенахь, цхьаъ нис ца деллачу хенахь, гал даьллачу хенахь, хӀинца ислам дин дагадеана хьуна, хӀинца дагадеана хьуна ислам дин, хӀинца ислам динехь къасто дагадеана хьуна. И къасто хьан дезар дацара, ахь долалуш ахь долийна ислам динехь. Хьо Ӏашшехь, ахь долалуш ахь юьхьиг ахь йина цуьнан ислам динехь. ХӀинца хьан ислам динехь къасто гӀерташ бохуш, я юкъа хӀума доьлла а, вас йоьлла а, дов доьхна а, я кхин муьлхха хӀума хилла а, хьо лела дезар дацара хьан. Ахь долалучу хенахь ислам динаца ахь долийнехьара, ислам дине хьаьжжина ахь долийнехьара. Хийла адаман коьрте ца до, я цу тайпа дерг хийла нисделча, хӀара барт хьан бан йиш яц, ва тхо шиъ реза ву, хилча ду хьо реза. Ша реза а волуш молла стаг къалкъ масала. Цо ша реза а волуш мел яра аьлла, цуьнан хьанал долуш ду иза. Ша реза а волуш уьйр цо сигарка, ша реза а волуш леладо цо риба, хьанал хуьлуш ду иза. Хьо реза хилар, хьо мила ву? Дела реза вуй хьажа веш вацара хьо дуьххьара. Хьо мила ву реза хила ца хила, Дела ву хьуна дуьххьара реза хила веш верг. ХӀара ахь лелош дерг Делан динехь, Дела реза хила волуш долу хӀума ду дац. И дара ахь уггар хьалха даккха дезаш дерг. Амма и цу хӀуманна вай Ӏан дац, цу хӀуманна вай марзделла а дац, и вай боккха лазам бу. Цундела вай кхетар меттан даиманна, вай кхетар меттан, нисдалар меттан, вай аса кӀорчу хьалдовлар меттан кхин кӀорге кӀорчу лелха вай. Керла-керла хӀумангахьа, вай жукъ мел доккхуш долчу хӀумангахьа, керла кхоллуш йолчу ойлангахьа а цхьаьна, цу динехь долуш долу, я къоман лазамах долу хоттаделла долу хӀума, хӀокхунна дарба мичара лохур дара те, муха лохур дара теша аьлла, беш болу сацам а цхьаьна, хӀокху кӀорчуьра кхин дӀа кӀорчу лелхаш хуьлу вай беш болу сацам. ХӀунда? Делан дине вай доьжуш доцун дела, Делан шарӀанга вай хьовсуш доцун дела, и Делан шарӀ Дала даийтина ма дара вайна, хӀокху дуьненан белхаш дерриге вай ирсе хир долчу кепехь вайна хилийта, эхарта а цул тӀаьхьа вайна ирсе хилийта даийтина ма дара АллахӀа вайна и Делан шарӀ, амма цуьнга хьовсар, цуьнга хьовса вай марзделла дац. Иштта цунах ду и зуда йитар хьокъехь дерг вай аьлча, и лазам, и лазар вайна юкъахьа цхьанний къовсаме доцуш чӀогӀа генадалла а ду. Иза чӀогӀа боккха лазам бу вай нахана юкъахь, и зуда сиха йитар, маьрша ца йиллина, ва ито ца хьаькхна, кхин ца дина, чай ца доьттина, чай шийла дара, я чу песок ца тесна масане, цхьа лаьцна корта боцуш, цхьа бийца бух боцуш долу хӀуманаш тӀехь зуда юьтуш. Ас кепара долу и лазар вайна девзаш ду массарна, цу кепара болу и лазам вайна юкъахьа муха лелаш бу. Ткъа И лазам дарба муха лаха дезаш ду вай, и цуьнан лохуш долу дарба юха а хила дезаш ду-кх вай тӀаккха цу ислам динера. Цу ислам динаца догӀуш долу дарба хила дезаш ду-кх вай, вай хетарший, вай моттаршний, вайна воле хеташ долу хӀуманашций хила дезаш дац иза. Ткъа цу зуда йитаран дарба, зуда йитича хӀоккхул вай гӀуда хӀоттар, хӀоккхул барам гӀуда тухур ду вай, шарӀанца бакъо йоцуш, я стеган бехк а болуш стага зуда йитинехь аьлла, мича бакъонцаний, муьлха бакъонцаний, муьлха шарӀанцаний, муьлха Делан динан тӀетевжина хӀоттош ду вай и гӀуда? Дац Делан динехь цу тайпа дерг. Дац, хьан бакъо яц зуда йитинера аьлла, и йитар вон хӀума далахь, и дика хӀума дацахь, и вай лазам балахь а, амма хӀокху лазаман тӀе керла лазам ма бан ахь, хӀокху лазаман тӀе керла лазам ма бан, хӀара лазам хьо нисбан гӀерташ валахь, Делан динаца, Делан динаца догӀуш долчунца нисбехьа и лазам, хетарш Ӏад хӀунда ца дуьту вай, хӀунда ца кхета вай, хӀунда ца догӀу вай цу Делан динан тӀе? Масуза Ӏовжийна вай, масуза гина вайна цу Делан динан бӀоста вай дахча, цунах вайна хуьлуш долу зе, Делан динан бӀоста вай дахча, цунах вайна хуьлуш йолу вон тӀаьхьале мел гина вайна. Ткъа Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма аллера: «المؤمن لا يلدغ المؤمن من جحر واحد مرتين». Цхьана Ӏуьргара шозза къовзавор вац боху бусалба стаг, ма аллера, масуза къовзийна вай, масуза къийзош лаьтташ ду вай, хӀунда ца кхета вай тӀаккха? Цу Делан динехь бен яц шуна ирсе, цу Делан динехь бен дац шуна ирсе дахар, я кху дуьненахь, эхартахь хӀетте, Делан динаца хьо хӀоттавелча а бен, Делан динаца ахь дича а бен, хьайн дерриге белхаш, ахь лелош долу дерриге хӀума цу Делан динаца хӀоьттина, цу Делан динаца догӀуш ахь дича а бен, яц хьуна ирс, я муьлхха лазаман дарба а дац хьуна Делан динаца хӀоттача а бен. Ткъа Делан динаца догӀуш дац хьуна стаг зуда йитинера аьлла, и зуда йитар дика дацахь а, иза нийса хӀума дацахь а, иза зене хӀума далахь а, и вайн юкъара мел чӀогӀа боккха лазам балахь а, зуда йитинера аьлла, стагана цхьана мехаца гӀуда билгалдаккхар дац Делан динехь. Муьлха бакъонцаний, муьлха шарӀанера, муьлха бакъонцаний доккхуш ду ахь стагера даьхни схьа? Муьлха бакъонцаний дожош ду ахь цунна тӀе и гӀуда? Муьлха бакъонцаний оьшуш ду ахь цуьнгара даьхни схьа? Хьайна муьлха бакъонцаний магош ду ахь иза? Хьайна муьлха бакъонцаний хьанал деш ду ахь иза? Муьлха бакъонцаний дӀа а волу хьо цул тӀаьхьа? Дац Делан динехь цу тайпа дерг. Дац. Амма бусалба динехь цу тайпа долчу хӀуманна барий цхьа некъ, я тоха неӀ яра еш, яра дерг. Бусалба дино дитинера ткъа, билгал ца деш цхьа а хӀума ца дитинера. Бусалба динехь цунна болуш болу некъ, и лазаман дарба вай лаха дезаш болу некъ, и муьлхарг бара, и бара зудчун, цуьнца зуламе хилар, цуьнца харцо лелаяр, и зулам, и харцо АллахӀа къобалдеш ца хилар, дийца цу тӀехь а вара, мел деха ду иза, мел деха ду иза. Ткъа Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «الجزاء من جنس العمل», бекхам ахь динчунца бу хьуна бохуш дийцинарг, «كما تدين تدان», ахь диннарг, ахь нахаца лелийнарг, хьуна схьалелош верг Дала тӀетосур ву хьуна, хир ду хьуна ахь нахаца дӀалелош дерриг, хьоьца схьалелош берш а хир бу хьуна бохуш дерг, дийца цу агӀор мел деха дийцало хьоьга, хӀара агӀор чулоцуш, хӀокху агӀорна юкъахь мел дийцало хьоьга иза, иштта дӀа. Иштта дӀа, и бусалба дин Ӏалашо доьзал вовшахтоха хилар, и бусалба дин Ӏалашо уьш дӀасакъастар ца хилар, бусалба дино тӀаьхьаяьхнарг, и доьзал цхьаьна чекхбовлар, и доьзал цхьаьна чекхбовлуш юкъахь тӀаккха тӀе Ӏитталуш дерш, хуьлуш дерш, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀусамера дуьйна схьа, зудчохь дов ца долуш, вовшийн юкъахь цакхетам ца болуш, оьгӀазло ца нислуш, вас ца нислуш, доьзал бан бац, хуьлуш а бац, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамар воллушехь, пайхамар воллушехь Ӏийна, шен исс доьзалах, шен исс хӀусамах дӀа а къаьстина, дийнна бутт хан яьккхина, исс доьзална цхьаннена а чу ца воьдуш, Делан чӀагӀо йина, гӀур ма вац ша бутт чохь царна чу аьлла. Иштта цу тайпа дерг пайхамар хӀусамехь цхьаьна нислуш хилча, хьо хьайн хӀусамехь ахь аьлларг чекхдолуш, ахь аьлларг бен хила а ца хуьлуш, хьуна дуьхьал ца Ӏа вист а ца хуьлуш, ахь ма баххара хьо хьалха робот ма яц, адам ду хьо санна. Адам ду хьо санна ахь далийна, хьуна хьайн чу деанарг, и зуда ахь ялийна йолу. И мелхо, и муха адам ду, пайхамар хьадисехь ма дийцина вайн, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза пӀенда кхоьллина ю, ткъа пӀенда сеттина бу, и хьо нисбан гӀортахь каг ло, иза и каг балар, и дӀаяхийтар ду. Амма и нислур бац, цу ма дац хаьа суна, нислур балур бац цуьнга аьлла, хьо дӀаваха гӀерташ валахь, тӀаккха и сеттина буй диц ма делахь. ТӀаккха и сеттина бу цо, цхьа пӀелгаш ца Ӏуьттуш вуьтур вац хьуна, цхьа дог ца етӀош вуьтур вац хьуна, массо а хӀуманна хьесап деш тӀаьхьаваьлла лелавеш хьо вац хьуна, массо а хӀуманна тӀаьхьаваьлла ведда лелавеш, массо а хӀума хьайна гой хаийта деш хьо вац хьуна, хьайн стагал йо хьуна ахь ларъян езаш ерг, хьайн хьекъал ду хьуна ахь лардан дезаш дерг, хьайн дин ду хьуна, и нехан йоӀ хилар, нехан йоӀана зулам ца дар, нехан йоӀ цӀерачарна, царна ямарт ца валар ду хьуна ахь лардан дезаш дерг, хьан берийн нана ю хьуна иза, иштта дӀа мел деха ду уьш, хӀора ша-ша доккхуш диццал, хӀора агӀонаш бен белхаш, вайна иштта дерг ца деза. Вайна сиха дерг деза. Жин чу даьлча, цхьа баьӀалга мел, цхьа молханан баьӀалга мел жин арадели волий хила иштта лаьа вайна. Хьайн Къуръан деша, азкарш деша, ламаз, тахӀажжуд, доӀа де, Далла тӀе верзо, дӀаваллалц деш, уьш карах ца долу, уьш лело карах ца долу. Сиха цхьа бӀаьлга мелла, жин чуьра арадала лаьа. Я сиха цхьа мала мелла, хьа яттина дӀадерза лаьа, бозбуунчаллаш дерг, вайна иштта дерг деза. ХӀара тайпа болу лазам, хӀокху тӀехь къахьега дезаш, нахана кхетам бала безаш, кегийчарна и кхетам бала безаш, и стогал зуда йитар дац, мелхо и зуда ларъян хаар, доьзал ларбан хаар, дӀаса ца къаста хаар, и ю стогал, аьлла жимачарна, кегийчарна Ӏамош чудуьллуш, шен доьзалехь дуьйна, и хӀума чудуьллуш, болх бан безар, и ца деза вайна. Сиха цхьа гӀуда а тоьхна нисдала лаьа, цунах нис ца ло. Цунах нис ца ло. Делан динан вай букъ берзош, Делан динехь дерг вай букъ тӀехьа а кхуьуш, вайна юха цул тӀаьхьа цхьа ирсе дерг дезаш, юха цул тӀаьхьа вай Делан динехь болуш болу, я вайна юкъахь болуш болу цхьа лазам нисбала лууш, ца хуьлу цу тайпа дерш. Ца хуьлу цу тайпа дерш. Цундела вай вешан гӀалатлонаш чохь юха кхин а тӀе гӀалатлонаш еш, вешан долчу ор чуьра хьаладовларчу меттан кхин а чулелхаш доьлхуш ду вай муьлххачу мангахьа. ХӀара цхьа масал бен дац, хӀара цхьа масал бен дац, вай я муьлххачу мангахь лелош дерг ду иза. Цундела лелош долу муьлхха а хӀума вай дуьллуш далахьара Делан дуьне, тӀаккха дара вайна цуьнгахь ирс, кху дуьненахь а, эхартахь а. Цу кепара гӀуда вай кхечу агӀо аьлча, вай тӀедиллича, вай хӀуманга муьлхха душ долчу хӀуманга, я деш долчу хӀуманга цхьана агӀора бен ца хьовсича, цунах зе хуьлу, я цунах хьикмат а ца хуьлу, хьикмате а ца хуьлу и деш долу хӀума. Цхьана агӀо, деш долу хӀуманна цхьана агӀо хьовсина хила дезаш дац, цуьнан ерриге агӀонашка хьажа везаш ву. Масала, зуда ца йитийта, я йитар халчу даккха аьлла, вай цу кепара гӀуда диллича, хаьий хьуна кхечу агӀор цунах зе муха долу? Кхечу агӀор цунах долуш долу зе хӀун ду хаьий хьуна? Иза, и зуда, и мах ца балархьама, и гӀуда шена тӀе ца дожийтархьама, зудчуьнца харцонаш лелорехь сов вер ву-кх божарша шена йита дага ма деънехь, цуьнга ша йита алийтархьама. Ша йита цуьнга алийтархьама, цунна тӀехь зулам дийр ду, цунна тӀехь харцо лелор ю, ткъа важа собаре чекхъяла гӀертар ю, шен доьзалх ца йохо гӀерташ, шен хӀусам ца йохо гӀерташ, хьекъале ерг, кхеташ ерг, и чекхъяла гӀерташ ерг, цо бала хьоьгур бу-кх. ХӀара ахь дина долу, хӀара хьайн хьекъалца, нах шайн моттарш, шайн хетарш дина долчу хӀуманах долуш долу зулам и ду, масала, цхьаъ. Вуьшта агӀор, кхин а цунах долуш долу зулам, и цу тайпа долу зуламаш ган доьлча, тӀаккха тахана а вайна хаза доьлла хӀинцале а долуш ма-хиллара, лелаш вайна юкъахь хӀинцале а ма-хиллара, йоӀашна маре баха а ца лаьа тӀаккха. Маре баха а ца лаьа царна, хӀунда уьш цхьа боьха нах бу, божарий. Цара етта, цара зуламаш до, цара харцонаш лелайо, цига яханарг цхьа а ирсе ца го, цундела царна баха а ца лаьа маре. ТӀаккха хуьлуш дерг, тӀаккха ша мел йолу боьхалла, кхидӀа дерг хаьтта а ца оьшу. КхидӀа дерг, тӀаккха хуьлуш дерг, кхин цхьаммо дийца а ца оьшу, массарна а девзаш ду, кхидӀа цуьнан хуьлуш йолу боьха тӀаьхьале. И дерриге зулам, и ерриге вон агӀонаш йохь, ахь хӀокхахь цхьа хӀума нийса ца дича, Делан динаца дуьстина ахь ца дича, Делан дине хьаьжжина ахь ца дича, ахь деш долу хӀума, цундела хила дезара вешан деш долу, лелош долу муьлхха а хӀума цу Делан динаца дуьстина, цу Делан дине хьовсуш деш хила дезара вай, цу Делан дин чуьра, цу Делан дин чуьра арахьара ца хьоьжуш вай, цу Делан динаца вайна кхачаме, кхачаме хуьлуш, цу Делан динаца кхачо вайна хуьлуш, хӀунда аьлча и Делан дин хилча, вай кхоьллина волчу АллахӀа вайна пайде долчу агӀор, вай дуьненахь а, эхартахь а ирсе дан, вайна лазамаш, вай нахана юкъахь лелаш болу лазамаш вай кхолла а кхоллале хьалха, уьш хир буй хууш АллахӀа даийтина долу дин и хилча, вай хӀунда ца хьовсу ваьш лелош долчу, олуш долчу юкъаметтигашца массо а хьолашкахь цу Делан дине? Амма ца хьовсича, ца хьовсича, шайн хьекъалшца царний адамо дуьстина, шайн хетарш, моттаршца царний адамо дуьстина, муьлхха хӀумангахь беш болчу сацамо хаалахь шеко йоцуш, хӀокху агӀор ахь хьекъалца дӀадуьстича, цхьа пайде хьуна и гахь а, догахь цхьа зе деш хуьлу хьуна цо. А ислам дин муха ду, и ерриге агӀо юьстина, и ерриге адам, дерриге хӀума кхоьллинарг ша хиларх тера АллахӀан, хӀокхахь цхьа къевлаш догахь хуьлуш дерг, догахь хуьлуш дерг, и дерриге довза а девзаш, и кхолла а кхоллале дуьйна хаа а хууш волчу АллахӀа, и дерриге дуьстина бо цу АллахӀа беш болу сацам. Вуьшта аьлча, цу АллахӀа шарӀано беш болу сацам, вуьшта аьлча, и зуда йитар, и гӀуллакх маьрша дитар амма, иза цхьана агӀор АллахӀ къинхетам ма бу иза адаман бина. Иза цхьаьна ца дахалуш хуьлу стеган агӀо, я зудчун агӀо, АллахӀа и хьарам динехьара, АллахӀа иза гуттар чӀогӀа къевлинехьара, хӀокху кепара тӀе гӀуда а дожош, и гӀуллакх къевлинехьара, тӀаккха-м Ӏазап ма дара иза цхьацца болу зударшна, я дукхах болу зударшна, цхьацца болчу божаршна Ӏазап ма дара иза тӀаккха-м. Цундела и Ӏазап ца хилийча, и ерриге агӀо юьстина, цу дерриге агӀонца догӀуш долу хьукм ду шарӀано охьадуьллуш дерг. Цундела вай цу шарӀане доьрзуш далахьара, хир дара вай дуьне а, эхарт а ирсе. АллахӀа ирсе дойла вай дуьне а, эхарт а. АллахӀа массо а хӀуманна тӀехь, дикачунна тӀехь барт цхьа Ӏабойла вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب